Kéné ké gaéné, macang antosan. Pedalem yang tatuntit idiané to. Tatit, tatuntit. Menaik. Naik. Alén ngenasnya. Wéh, wéh, wéh. Né komah yo, eh. Nah, mai gén. Cang, cang, cang mai. Pang karuan, masih tuman-tuman ya kéto. Wéh, Tuan Wayan, somah dija? Sing taén matakon. Kuburan hitam di rumah. Kéné ba, somah kema mai sing tepuk. Kénkén tepuk, awak buta. Woi, jelema lua merekak nyai ngat gancang to. Cang sing nawang unduk. Seken bong raos nah. Ngawak-ngawak. Wéh, cang dini. Dong, dong. Kénkén, ngawak-ngawak. Pan Wayan nak kénkén to. Nak kedat, sing buta to. Oh, buta, Cang. Nah, iya, kéto nyi, bo mama. Eh, cang opak nyi. Mimih Déwa Ratu Ngut. Pidan cang ring jumah maling siot. Cang lamun ring jumah maling siot, dong cang siot maling sih. Siot, siot, oh, siot. Ngomong sambil lain, saru. Sedengah siapa? Oh, urus sang siot. Nah, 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 tentu lantang. Wah, wah, ya, takon, nah, nah. Saja kelas. Méh, kepetengan iki kalih. Lunga kija mangkin Dwagung Istri? Paling belas. Dini kan malu medanan. Ratu Dwagung Istri, titiang nénten makita nunas. Sampun waneh titiang ngiring Cokor I Déwa. Kok kéto? Né gelah mabekel. Nah, sambil majalan, eh. Inggih, titiang ngiring. Suba dingeh cang orta kéto, tatag tutug saja kéto. Mémé Déwa Ratu. Nah, nah, mosoké malu nah. Bapakné, jalan. Nyak, liwat ento uyuté pisan. Penasaran cang indik Dwagung Istri. Apa, cang masih kéto? Men, kénkén jani. Keneh cangé, kat nutup pamargin Ida, sambil intip ning joh, pang tawang, gén. Oh, cang masih ngelah keneh kéto. Duduk, Lan. Mih, mih, mih. Wéh, dah mulih. Ah, sing nawang apa, awang-awang, gén. Yén begitu Ida, cek kutuk. Eh, Ngol. Coba orang cang san. Cang orang cang, Ngol. Apaan, apaan? Paman, yén sing karuan jani gén, lakar budal gén ka Mayura. Muda gelah dini nengil. Cek nyanget-nyanget to, lo bilang gelah. Ada ning orang. Iya, itu. Ada ning orang yang itu tuh. Ganti belah, belah ke pasar. Oh. Titiang sampun nyusup ring panjang riki sami. Sami matur kadi sapunika. Meled titiang tiang, Bagong. Ah! Masih puas nika. Harus dibuktikan kebenarannya. Mémé tiang sai ngomong ajak cicing benar. Nah, biar hati, Jo. Oh, biar hati. Tiang teka leng majegi semangat. Cicing tiang pulas di Batarane. Jak teka mémé tiang. Wah, cicing. Cicing, ci teka. Lah, ci plen makon jangon ci majegi. Cicing. Yé. Ci jelema sing nawang iran irun. Nawang ci. Ci to kegang. Agung. Menang Cokor I Déwa. Titiang sareng panjak nyelahang ring tukadé. Nah, nah, sing kéto, lautang Paman. Énggal matur nyén. Dadi met sajan Bibi Sekar ka puri. Ratu Déwagung Istri, pacang lunga kija niki? Gelah bakal masiram. Dados titiang ngiring? Dadi ngujang sing. Mai iring gelah. Ratu Déwagung Istri, dados tegul Cokor I Déwa batis titiang. Libis, gelah bakal masiram. Nengil sih dini. Ten dados titiang sareng? Dadi, sakéwala sing dadi bareng-bareng ajak gelah. Lénan tekén ento, sing dadi cai ngintip. Oh, kénten. Ah, sesaya kayun gelah. Lén suba mategul, buin matekep. Las pesan kayun Cokor I Déwa. Wéh! Udah-udah to. sampun ibibis. Rasa kimud titiang matur. Sampun langkung pitung rahina titiang nyantos pamutus Cokor I Déwa. Pamuput Cokor I Déwa lo para. Dong suba ya. Anak suba ngelah tetakon. Wéh, Paman. Buka tanduk sampi luung. Ngolah pesu munyin pamané. Nyén ada mani mai. Kaancak-ancak puri Majalengkané. Kalingké tetakon raosang paman. Kadi rasa nangkil dogén mai ka puri. Enu anaké makeneh. Ada tata krama di Majalengka. Menawi sumentia Cokor I Déwa ring atur titiang. Mula sakti, mumpung Cokor I Déwa wénten ring dukané. Nah, jalan pada buktiang. Gedé dosané yén sing saja buka pamunyin pamané. Wih, Beli, sayan makelo beli dini, sayan ngangwang kéto. Sing matulih tekén pangapih ané pantes ada dini. Hah? Benehné ci matakon tekén I Agung. Nak ngudiang Ida Déwa Agung biang ngiring olih patih Bayura di tukadé. Hah? Ulian patih-patih iki di Majalengka, pules kén apa patih tukadé. Kurang mangga nyolong semara ngiring Déwa Agung sing ada nanggung. Wéh, Agung. Nyéwa garo raos cainé. Né cai madan patih butuh. Wagé raosang cai medem kén nrima gaji dogén kéto. Nah, kemudian cai adung antuk. Kadi rasa anaké ané matatu sing maduhan. Héh, nyén kasengguh cai nyolong semara. Kal patong cai kéngkén jalir bajang-bajang ditu di Mayura tekén dini, au. Nénten malu. Sekondén bukti saksi ini kita cakep do, cai. Hah? Bukti saksi semua ada. Saksi kéné bukti kita. Bébé mataci, boy masih bos. Tepuk sih, ngenang nengil lamun sih. Hah? Nambah juta. Makelut, makedeng lamun sih. Bukan. Yén sing saja kéto, gantung ya aku. Ingetang, kisi raos cainé. Tawang, Nyai. Wagung istri kairing olih lamane guna di tukadé. Tawang. Gusti, wénten anak tuna wau. Kadén bébék ngiring Ida. Ané Siap. Matan ikan gedé. Foto jelas kodok nak wani guna magelengan. Makedék dengan aku di tukadé. Sing kampung. Tan, bébék aku wénten. Ini jani lah. Pang tawang cai. Nyai aja. Lah, Patih Agung uling jagat Mayura. Pedalem tepuk panjang ini. Pang ada anggo tiang nunas. Makejang. Pada kéné. Yén jani cai, kucing apa ada orang apa? Man. Ajak kuda di rumah. Nyén kéto? Tiang Siki. Siki, somah tiang Siki. Cén tiang Siki. Wénten malih Siki, uluk tiangé. Kekayan keturun, Dék. Mai satak. Satak. Man. Nyi ajak kuda cuma? Tiang sareng paman, Gusti. Tiang sareng somah tiangé. Wénten pianak tiang malih jadma. Sareng paman. Kala kéné jani. Saget ada nak matakon. Saja Déwa Agung Istri kairing olih nak muani pura di tukadé. Saja kita nyén sautan. Nggih, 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 nggih. Nanang tegarang. Bisa yang orang saja. Saja, saja. Ah, tuh. Ramé dingeh bapa nak ngorang saja-saja. Unduk apa to? Ané kéngkén madan saja di gumié? Oh. Ané ajak cai matakon pinaka saksi. Né panjak di Majalengka. Kéngkén. Saja Déwa Agung Istri kairing olih nak muani pura di tukadé. Saja. Saja. Nak truna ampun. Mara satu. Nén malu. Besik-besik bena matur. Pang sing cara sangkepan raksasa, priuk siu sing nawang unduk. Jani bapa matakon kapining nyai. Saja ada anak truna ngiring Ida Déwa Agung Istri di tukadé, saja? Saja. Saja. Hei. Bapa matakon kapining cai. Né kuda né? Bang lagi deh. Né. Lima né, Kak. Wéh. Madan cai suba rusak. Bangun. Wéh. Jani amen bener bener matur. Kuala melén munyi tekén keneh cainé. Waluya cai nguluk-nguluk Sang Hyang Widi Wasa. Saja ada anak truna ngiring Ida Déwa Agung Istri masiram ditu di tukadé, saja? Sajan nika, mara satu. Sajan. Sajan nika, satak Gusti Naur. Hah? Satak? Kéngkén kena cainé to? Ada nika tiang orahang. Yén ngorang saja pang cepok, maan 100. Yén pang pena, maan satak. Kang. Oh, mara amoto suba kena bani anom nah. Dong kéné jleman ditu di Mayura. Tuah aji 100.000 pamedin angkihan. Kéto masih wibawané. Sayang ibuné kaliwat. Makejang panjaké ngraosang I Déwa Siswa. Buduh, mapan I Déwa ngraos raga. Nah, kéngkén sujatiné? Ngandika I Déwa. Abesik, I Déwa kraosang ajak anak muani di tukadé. Saja kéto? Nyén to bani-bani nyampahang puriné? Ibu, nénten wénten anak sios sané nyarengin titiang. Siosan ipun Bibi. Sing kéto, Bibi? Nggih, jani dados saksi. Sira ja bani-bani ngraos kénten. Kal pespes ya. Wéh, benjuan nangis, Nyai. Main, benjuan. Dwagung. Mungguing kawéntenan anak truna sané ngiring Ida Dwagung Istri masiram irika ring tukadé punika nénten wénten. Punika wantah pisuda Pramacora sané mamanah pacang ngruntuhang wibawan Palungguh Cokor I Déwa. Duh kéto, Unduké. Mula ngagen Paman uli di Mayura, bakal misunayang puriné dini. Agung dosa, Paman. Unduk I Déwa kasengguh buduh tekén makejang. Ulian I Déwa ngemingin raos raga, nak kéngkén. Matur, Nak Éténa. Ibu, menawi soléh, tapi kayun antuk Ibu. Titiang boya ja buduh ngemipik sakadi baos Ibu. Wantah Ibu sané uning matur sakadi manusa. Éh, mirib ciring gumi ngajeng ngekel perang Ibu. Kayangkan bébék tidak mapedal jelema. Aduh, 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 di bilik pintu. Andre, Andre, Andre. Nénten malu né. Dadi soléh pirang. Libes né bisa ngomong bunga. Bébéké né tuh bunga. Nih, nang tegarang, orén ia ngomong. Bisa ia matur tekén ibu pesik. Lautang? Inggih. Beli Bes, matur nak Caina. Tulungin gelah. Beli Bes, dadi cai nengil. Bébék aja ngomong. Beli Bes, yadiastun kapingitan. Ané jani, gelah ngidih tulung tekén cai. Tulungin gelah, Beli Bes. Ibu. Indayang Ibu matakén ring Ibu. Kéngkén? Ibu matakon. Ya, I Déwa nepukin, apang Ibu kasuryakin tekén panjaké. Ngraosang buduh. Éh! Mapedal cai! Ulian cai, Dwagung Sri buduh! Mapedal cai betul! Mapedal, mapedal! Andre, Andre, Andre! Libes apa cainé? Ingat! Bakta kebodoh. Gelah sing suka, yén bébék aja mati. Kéto masih panjaké ajak makejang. Sujatiné gelah tuah paragayan widyadara-widyadari saking Suralaya. Ibu. Titiang kasih. Sisipan antuk Ida Betara Siwa. Duaning titiang lenggana matemu semara, nglangkahin Ida Hyang Siwa sedek mayoga. Kepastu titiang dados pelipis ka mercapada. Kapangandikayang, mangda titiang ngrajegang jagat ring Giri Majalengka. Lambakané sida gemah ripah loh jinawi, nyujur jagat Kertamasa. Oh, kéto. Oh, inggih. Kadi asapunika, prasida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong saking Bandana Budaya Sari. Titiang nunas piteket-piteket Ratu Jero Dané selanturnyané. Suksma.